динши маквадыжыр жызыӏахэр дэнэ кӏуэжа? Динкӏэ пашэхэр зэхуэхуэсри бгыпэӏум щаухъуеящ. Адэм цӏыплъырэ мэзан плъыжьрэ чэбэм илъыри ирафай. Дэсхэмэ зыфцӏыкӏуждэмэ ибэжылэу фыкъэнай. Уэбэл икъуэурэ дэдихьу дэ чэрт икъуэ уэрэд есмэл. Дунеишхуэри къуэлъэжыфкӏэрэ хэтхатэн уи дигугъай. Абрэдж ди цӏэурэ бгым дыздисым уэнэм щхьэнтэри ди пӏащхьэгъщ. Пӏащхьэгъщ абар зи пэмыкӏри азадэхэм бгъэдэкӏащ. Школ жаӏэу ирагъэщӏами розэ дахэхэр щагъэкӏащ. Мэжджыт лъапӏэурэ едгъэщӏами дэ шыпсыр анэр икӏэжащ. Хьэкӏырэ икъуэмэ шыгъуэ дахэр чэтмэныщхьэм ныщыгъэджэр. Чэрти икъуэри къыздэджэгурэ коммунистхэр фигухай. Чэрти икъуэурэ ди есмелым кӏэрэхъуэшэр нырегъэлъэр. Пулеметымэ къилъэлъэ мыгъуэм хьэкӏырэ икъуэр ӏуигъэджащ.